Halo, teman-teman, bek dulu lah. Ko hari kaduo den di Bukittinggi. Oh yo, bukan ko lo, bukan Bukittinggi sih, tapi ko di kampuang den, ko rumah kampuang den. Di rumah kampuang lah. Ko den di kampuang den, BTW kampuang den Maninjau, Maninjau Padi Lamas. Ndak tahu den lagu ni ndak. Oh yo, kalian ado keren pemandangan, view keren dari kampuang den ko, sumpah. Rumah den di tepi jalan kampuang. Wah, keren. Ado boom. Oke, Danau Maninjau tu ah. Kalian nio caliak sinematiknyo, ado tu kan tah. Mereka sinematik Danau Maninjau ko. Ndak bisa caliak rancak sinematik ndak, nyo jauah lah dari den, payah lah buek sinematik ndak, ngarati lah kalian kan, namo se perkampungan. Kalau kalian nio tahu suasana di kampuang ni, ko dalam rumah ko, awak grebek. Wah. Assalamualaikum. Di suasana yang pulang kampung. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di Randy Project. Semoga Pulkam ini membuahkan suatu kebahagiaan, dan nanti kita akan vlog di sejarah Buya Hamka, melestarikan suasana budaya dan memperingati sejarah-sejarah para ulama. Semoga kalian yang menonton video ini akan timbul kebahagiaan. Jangan lupa komen dan like, share ke teman-teman Anda semua. Semoga bermanfaat sejarah-sejarah yang akan kita upload nanti. Oke, silakan diperlihatkan khas-khas Maninjau. Langsung ke belakang. Palai rinua. Palai rinua. Sabo, Kak? Kok aku kerinyuak tu. Kak, masak apo ko, Kak? Masak rinyuak. Khas Maninjau. Maninjau. Asli. Asli lo. Iko apo? Anu godok tu. Godok rinyuak. Ko yang lah jadi yo. Ko yang alun. Oh, ko yang anu yo. Oh, ikan ketek-ketek yo. Weh, amak lai. Apo kecek, Kak? Subscribe. Jangan lupa subscribe. Rinuak namonyo tu. Rinuak. Ko godok rinuak namonyo. Ah, sakilo cuma 15.000. Kalau manangkok, bawa kulambu. Ka danau basamo-samo makan palai rinuak. Tangkolah pensi. Oh yo, teman, BTW kini ko sinan di siko ko lah buko, agak capek bukonyo. Jadi lah buko se lai. Ado tu konyo ah. Mantap palai rinyuak. Eh, godok rinyuak, men. Ulun lo caliak beko palai rinyuak nyo. Woi, boom nah rasonyo, anjir. Kalau kalian makan, sakali mancandu. Alam. Mak pernah ko ah. Kalau wow. Apalagi kalau palai rinyuak tu ah. Abih main apa? Mak mana? Nak buka lah. Kalian jelek sinematik yang. Barayo di kampuang kito. Ya kan, mak kan? Heeh. Oke, lanjut makan dulu. Amak ya kan? Ndak bisa diungkapkan. Kok kalian ngilar kok, batal puaso kalian. Oke. Makan dulu. Bye. Oh yo, kisah Danau Maninjau ko cukuik bahayo jo mah. Kan dulu Danau Maninjau ko dinamokan, ado gunuang, sabuah gunuang. Jadi ado namonyo Rajo Sambilan kalau ndak salah, ha. Kalau salah den, kalau kalian tahu sejarahnyo, kalian luruihan salah. Namonyo Rajo Sambilan, jadi inyo basambilan, eh, Bujang Sambilan. Namonyo Bujang Sambilan. Jadi inyo basambilan ko bacakak, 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 bacakak taruih dicampakan. Eh, malatuih lah gunuang ko. Ko singkek-singkek carito sajo den carito nah, malatuih lah gunuang ko. Malatuih gunuang ko, jadilah Danau Maninjau. Jadi danau ndak tertinggi se-Asia sih, namo danau, pokok danau tertinggi jo lah. Ah, di kelok-kelok, di kelok-kelok, kelok ampek puluah ampek, sia yang ndak tahu nah, kelok ampek puluah ampek. Kalau kalian ndak tahu tu, cari sajo Google, ado tu mah kelok ampek puluah ampek. Ampek puluah ampek keloknyo, men, keren. Sudah dari, kalau dari Maninjau kan, kelok satu, kelok duo, sampai kelok ampek puluah ampek, sudah ampek puluah ampek, baru tibo Puncak Lawang. Sia yang ndak tahu Puncak Lawang tu mau nama. Weh, kalau Puncak Lawang tu, kalian caliak Danau Maninjau tu, paten. Jadi, yo, video patang, lubang Japang patang, sorry ya, den ndak bisa masuak kamera, den jadi kameramen. Ngarati lah kalian kan, urang alun do bisa macik kamera, jadi kini den bisa banyak ngecek. Kini ko tujuan den rencana antah ka makam Buya Hamka, Buya Hamka tu urang yang manyebarkan agama Islam di Minangkabau. Kalian tahu lah kan, Buya Hamka, makam Buya Hamka, dah tu rencana ka Pariaman, baru Pantai Yaman, Padang di apo? Iyo, dakek Batu Malin Kundang, oke? Kalian nonton se taruih, dah tu jan kalian lupo subscribe, oke? Sampai tibo se di Pariaman atau Buya Hamka atau beko, oke? Pokok kalian caliak se beko, oke? Oke, by the way, kini ko den baru juo ka lalok, alun mandi lai. Jadi, ayo, mode ko lah suasana kampuang di ta jam bara kini, den baru juo ka lalok jam 11 kini. Bagi den pagi baru. Mode ko lah suasana pagi hari kalau di kampuang. Agak langang, namo se urang puaso, ya kan. Langang. Jadi, ka ko sepi, ka bawah. Kalau ka bawah tu ta ka baruah, ta ka ateh tu ka ma namonyo. Ndak tahu den bahaso kampuang dah. Namo se lah gadang di Supen nak. Ndak yo tahu. Oh, jadi untuk kawan-kawan yang banyak chat den nak, "Bang, singgah ka Padang, Bang, singgah ka siko, siko, siko." Payah den singgah, den pai jo keluarga, men. Jadi, untuk singgah-singgah tu, untuk grebek-grebek camp kalian tu, anu se lah, pas sudah rayo, sudah rayo, insya Allah kalau ndak ado halangan, tanggal 8 den pai. Tanggal 8 mulai straight menuju kan iko, pai ka Tapan, Tapan, Indropuro, baru lanjut ka Padang. Kalau bisa betah di Padang, Padang lu. Kalau bisa di jauah rantau tu, apo jauah ka Jogja. Ah, you know lah kan, kalau bisa, insya Allah. Jadi kalau ndak ado halangan, kalau dana pun cukuik, oke. Pokok tu mangkonyo kalian support se kami taruih, dah tu nonton video ko jan di-skip, bia jam tayang kami sampai mencapai batas, atau misalnyo kalian ndak nio nonton video kami, kalian buka YouTube tu duo buah, yang main di kom kan, buka YouTube duo buah, nonton video den ciek, edit lagu ciek. Ah, jadi capek jam tayang den tu salasai, ngarti lah kalian kan. Jam tayang den se alun salasai, kalau lah salasai jam tayang, sub lah salasai. Jam tayang lah salasai. Jam tayang den kini butuh 2000 jam lai, nyo kan perlu 4000 jam, jadi nyo baru 2000 jam, jadi kalian nonton video ko jan di-skip-skip. Oke? Kalau lah salasai jam tayang tu, baru sekitar sabulan 2 bulan, baru cair angko-angko tu parti lo kan, yo kan, kalian ngarti lah kan. Jadi, janlah skip-skip video den, oke? Kalian, pokoknyo kalian subscribe, dah tu kalian share lah ka kawan-kawan kalian. Oh iyo, di siko agak beda den mavlog saketek teman. Kalau di Bukik Patang kan, be se urang caliak den mavlog kan. Biaso se nyo, oh, mungkin urang lah banyak lo mavlog sinan kan. Kalau siko ko, nah, jelas den duduak tapi jalan, men. Den duduak tapi jalan, jalan takah ko, urang langang, dah tu anda lewat-lewat, caliak den manga paja ko gilo, paja ko cek surang. Lah, beko se caliak pas tibo di, tah makam Buya Hamka, tah di Pariaman tu ndak tahu den dak. Beko caliak se beko sinematiknyo, oke? Beko den tunjuakan lo saketek-saketeknyo beko. Oke? Salam barayo dari Minangkabau, dibuka kulek katupek gulai kapau, basanda gurau jo sanak dari rantau, nan lah pulang. Ko sejak bilo ado dermaga ko, Bang? Oh, sejak lah 5 tahun ko lah baru dibuek. Oh, 5 tahun ko? Oh, lah lamo juo yo? Iyo. Oh, kapa ko ndak dipakai lai? Kapa ko ndak pakai dah, rusak kan. Biasonyo dipakai juo untuak pola air, eh. Iyo, iyo, iyo. Tu, kapanyo kini kama, Bang? Ndak ado urang naiak apo, Bang? Yo, ndak ado urang naiak, yo, urang baa lah banyak kendaraan umum lah. Oh, nyo lah dakek yo. Lah banyak kendaraan. Tu ko ndak ado digunakan lai? Ndak ado lai doh. Untuak pai main lah itu di situ kan. Oh, tu terlantar se anu dermaga ko yo? Iyo. Oh iyo, carito anu ko, Bang, ah, carito Danau Maninjau ko. Iyo, carito Danau Maninjau. Iyo. Kisahnyo bana dari Bujang Sambilan kan. Bujang Sambilan. Iyo, cinta talarang si Sani jo si Hiran kan. Iyo, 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 iyo. Kan dulu Danau Maninjau ko gunuang nak, Bang? Iyo, Gunuang Tinjau. Gunuang Tinjau. Iyo. Tu gara anu kisah Bujang Sambilan ko malatuih nak, Bang? Iyo, gara-gara cinta talarang urang baduo tu kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu yang nyo baduo, berarti tingga balapan lai nak, Bujang Sambilan ko? Iyo, yang Bujang Sambilan tu kan yang bujangnyo sabananyo lapan. Ha. Ha, yang sambilannyo tu cewek surang. Oh. Yang cewek surang kan. Iyo, iyo, iyo. Jadi disabuik Bujang Sambilan. Iyo, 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 iyo. Nah, jadi yang cewek ko ado pacaran samo urang namonyo si, yang cowok ko namonyo si Giran kan? Si Giran. Iyo. Pacaran si Sani ko samo si Giran. Iyo, iyo. Dari keluarganyo yang di abang-abangnyo yang balapan ko. Iyo, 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 iyo. Jadi nyo kabur ka ateh puncak gunuang tu kan. Tu malatuih. Ah, nyo be basumpah kan. Ah, basumpah. Kalau ndak jadi nyo jo si Yo, si Iran ceknyo nyo mati se lah ceknyo. Yo. Jadi kalau nyo mambuak, ado yang terjadi di gunuang ko ceknyo, nyo mambuak di puncak tu kan. Iyo, iyo. Nah, nyo sumpahnyo kan. Waktu mambuahnyo lai. Pas nyo mambuah tu, mambuah je kan. Tu malatuih gunuang tu kan. Wih. Ngeri juo yo. Ayo yo carito. Tu kini apo ancaknyo lai, Bang? Menu-menu kalau di siko ko wisatanyo atau ka anunyo apo? Oh, Balai Bada. Balai Bada. Pensi kan. Pensi Rinyuak. Rinyuak kan. Kalau tampek wisatanyo apo sih siko, Bang? Tampek wisata. Taka-taka wisata alam lah. Wisata alam ado Sarasah nyo, tapi jauah kan. Oh, iyo, iyo. Payah lo Sarasah lah, iyo, iyo, tajun tu kan. Iyo, iyo. Puncak Lawang lah, Bang. Puncak Lawang, ado PA kan. Iyo, iyo. Ya, yo, wisata-wisata tepi danau lah. Iyo, iyo. Bisa cari pensi, cari rinyuak kan. Iyo, iyo. Mandi-mandi danau yo. Mandi danau kan. Ado lah lokasi dermaga. Ado lah Maninjau lah, Bang. Iyo, Maninjau. Banyak tu urang libur tu sudah lah masuak. Iyo, iyo. Wih, mantap. Mantap yo, Bang, dermaganyo yo. Iyo. Iko apo, Bang? Aluminium apo baja ringan apo, Bang? Oh, baja ringan. Baja ringan? Iyo, campuran jo aluminium kan. Iyo, iyo. Wih, gagah. Jadi sistem dermaga apung kan. Dermaga apung. Ko aman lah, Bang? Aman. Ini lah pakai jangkar kan. Iyo, iyo. Keren, men. Dermaga. Maninjau Kampung Ikan. Kampung Ikan. Nah, ko tabek sadonyo. Kalau baso siko tabek nah, Bang. Iyo, karambah. Eh, karambah. Iyo. Kalau baso sinan tabek yo. Iyo. Ko karambah sado. Kalau baso Maninjau karambah kan. Karambah. Budidaya ikan. Budidaya ikan, Bang. Iyo. Oh, iyo, ado batanggo berita dakek anu ko, banyak ikan di Maninjau ko, bo. Urang rugi nyo mati. Oh, iyo. Gara apo tu, Bang? Itu tubo, tubo belerang. Tubo belerang. Iyo, belerang danau pacah. Oh. Nah, itu, Bang, ko, belerang ko kan asalnyo dari gunuang, Bang? Iyo. Ha. Kalau batu tubonyo, kalau banyak marapi yang aktif, nyo aktif lo ko danau ko kan. Iyo, iyo, iyo. Ha, pacah belerang ko. Banyak urang kerugian urang lah, Bang. Banyak, miliaran. Miliaran, kai? Miliaran. Iyo tu kecek, Bang. Ndak aia lah, ikan se panuah caliak dalam YouTube tu. Iyo. Wih, iyo ngeri. Nah, danau ko lah bantuak bangkai se tu leh. Oh, oh. Tu baa caro mailangannyo, Bang? Batimbun. Batimbun jo apo ko? Ado yang batimbun, ado yang diluluihan urang se ka bawah kan. Oh, gitu. Nyo maapuang-apuang lah, Bang. Iyo. Kalau iko ko apo tu? Oh, apo ko, Bang? Oh, itu perangko ikan urang, rago namonyo di situ. Rago. Adaik budayo di tanah bundo, bajawek tangan saliang basuo, arek ganggam saliang manyapo. Salam barayo dari Minangkabau. Mudah-mudahan hari nak hujan, awak jalan ka Museum Buya Hamka kan. Ka Buya Hamka lai, Bang? Ah, iyo. Kalau hujan hari tu ndak jadi situ doh. Iyo, tu baso saba teman lo. Tunggu lo tahun bisuak lo lek, kan. Tunggu tahun bisuak lek, kan. Salah Buya Hamka tu, anunyo, caritonyo keren juo nah, Bang. Iyo, sejarah menyebarkan agama Islam di Di Minang. Di Minang. Ah, Ustaz Abdul Somad tahu teman nak. Ah, nyo fan bana jo Buya Hamka tu. Ah, iyo. Lain lo fan-nyo. Dangalah satiok Ustaz Abdul Somad tu ceramah. Pasti sabuik Buya Hamka, Buya Hamka taruih. Ha, kini awak pai museumnyo. Yo, bangga nyo baceramah di kampuang Buya Hamka. Di Lubuak Basuang, Bang? Di Lubuak Basuang, yo kan. Ha. Nyo tabanga fan bana ko anak, Bang? Iyo. Soalnyo kalau Buya Hamka tu kan samo-samo lulusan, istilahnyo, kalau Ustaz Somad tu kan lulusan Kairo kan. Ah, Buya Hamka cuman berkunjung ke Kairo, ya, dapek gelar profesor kan. Iyo, iyo. Ah, inyo yang lah pendidikan di situ ndak dapek gelar profesor tu kan. Iyo, iyo. Ah, itu salutnyo itu jo Buya Hamka ko, yo. Ustaz Somad samo Buya Hamka kan. Iyo, iyo. Kini awak pai ka sinan, Bang? Ah, kini awak jalan ka situ leh. Mudah-mudahan ndak hujan hari kan. Iyo. Mudah-mudahan cuaca elok. Ini tadi cuaca rencana kan ka pai sinan, tadi cuaca buruak nah, Bang. Cuaca ekstrim kan. Kini awak caliak lo, awak cigok lo kan. Awak caliak lo. Kalian doa sajo, subscribe. Ha. Iyo. Lepas tu kalian nonton, jan di-skip. Kalau di-skip tu ndak masuak doh. Iyo. Kalian caliak sajo beko, oke? Basanda gurau jo sanak.